Kardom don marlitum, Sar Hornbill Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini ra ni keme kardom. Pini abangke Vihawar special, Angthip Rongphar alangli pen nangkarju-ikpon event son ko-an along ilitum tokpon-ik me. La Karbi alam seng kepaman-ik ahut hedi, son ko-an alongsi ilitum tokpon-ik nangji ma pu aputhaksi nangkarju-ikpon choro-iklo. Tangte ilitum chinipon-iklo nang event aphan Karbi alam pen kopusonsi kipudam-iklo. Event aphan Karbi alam pen ke seta lote pu lapusonsi neli kelongpon pado-ik. Seta lapen lote. Seta ta conjunction mate lamvek. Arrow si alongsi dolo, lapen lote sitame lamvek, conjunction pen adverb saiklar, arrow alongsi lahei, lake hini alongsi dodun-ik labangke. Lasi seta lote alongsi itum event alam ke-use pon-ik nangpo mate tokpon-ik nangpo. Areng kelok alam pen ilitum pangbardam-ik sinang. Event aphan areng kelok alam pen emphasis, जोर देने के लिए pulo. Hindi pen ke la kopine alamthe aphan hedi ardi kepadodunji aphansi, labangso event alamthe ke-enpon pado. Adunthu bai comparison, तुलना के लिए, kapangbardam-ik aphan, kapangbardam-ik aphan sitame event alam ke-enpon-ikdet. Laso atum abangke in mathematics pu, गणित में pulo Hindi pen ke, kim lakha along, Karbi alam pen pudamlote kim lakha along. Event number hini pen kethak me-an pupu he mate hini pen ilitum multiply pen kelong-ik number an pupu mati di, lason aphan tame use pon-ikdetlo. Laso atum abangke in phrases, lamsik lapen lamphar along. वाक्यांशों में pulo Hindi pen ke. Pen kejutsi ke before words pulo, क्रियाओं से पहले pulo Hindi pen ke. Ilitum Karbi pen ke sai pen aphrang alongsi laso event ke ilitum pechodun-ik nangji. Te event aphan ke seta lote pu hei ke ante lahei alongsi ilitum pechopon-ik nangpo. Event ke-ongdung lamthe kepaman along ke-en-ik nai ke in phrases, lamsik lapen lamphar along. Hindi pen ke वाक्यांशों pu alongsi use-ik nailo. Ladak kechengsi lapon-ik nang even if. Even if aphan ke Hindi pen ke भले ही pulo. Karbi alam pen ke tame pu lasonsi neli ni kelong-iklo he. Nang kedam le pechat tame pini ke nang train phudundelo. Je. Lapuson along ilitum tokpon-ik nangpo. Laso atum along abangke even though, even though pu ke हालांकि pulo Hindi alam pen ke, Karbi alam pen ke puvoiphit seta. Alangli aphu keso puvoiphit seta khei longri longpat kachinghon arjai ne. Pini amei along ta chetongdun-ik. Jo, lapuson alongsi ilitum parapon-ik nangpo. Kejutsi abangke even so, फिर भी pulo Hindi pen ke, ilitum Karbi alam pen ke tebon seta. Lak-ik hui tebon seta kecholongji aphan ke choklem nangkok. Jo, lapuson alongsi ilitum la even alamthe ke-enpon-ik nangpo, English along sitame, Karbi along sitame. Even alamthe ke helping verbs mate sai rap aphrangsi pechodun-ik nangji. Tangte non ilitum angton pen la seta lote pu aphansi ilitum even alamthe ke ke-enpon pado pulo mati di. Kopipi areng kelok alam pen ilitum tokpon-ik meji lang ma, tokpon-ik meme kedo ma charlipon-iklo nang. Seta pu ke conjunction lo, lamvek. Arrow lo lake. La seta pu aphan itum English alam pen ke even pu ta enpon melo. Anparta but, yet, till, even if, whatever pu along tame ilitum enpon-ik melo. Adunthu lote, ada conjunction pen adverb arrow alongsi do-iklo, lamvek lapen saiklar alongsi do-iklo. Tangte areng kelong alam pen kopisi ilitum enpon ik me ma, charlipon ik lonang. Lote pu aphan ke areng kelong alam pen ke if or if this, if it is, lapen likewise, even pu heihui si ilitum tokpon ik nangpo.